togokora utafiti ya chimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa namba enoti isano na ibere enoti isano nemo enoti isato ibere yemo enoti kianda Gusii enoti isano na ibere isano nemo isano na isato kianda isato enoti Seedco the African Seed Company migonsi bi simeke mbusuro ya Seedco yenerenga yeliga salinene Ndizi TV Obwansu Bw'Omotingiro Wakire bianaende mwanchu muligerelia itariki nemo happy new month unatogota bigorwa boli tangani kole naende twasoira se section yende yengencho mono igoro yobo chenu waito ekiagera na tosomo tinyu moya onye kuigwete bobe ayetokora usitu wasoire happy new month na kiakogera daktari ito botambe oikase studio twaligerelia amechandelie tukutubwata buna mwanya bantu osaba Kenya amaroire mbali naenda karato kwa na igoro yobo komu au inyuranga daktari nigabwata lichibu lije asama bokaye igonga amaroire ndonsi togo chitwa kwa na kera litukule Jumanne na daktari Dr.Joel Omayio ni gonye gitari ya Tanecious Herbal Center ebwate Oborwaire naenda machibu igoro yemechanda yonsi eliye kubwate te buna mwanya getinge amanya amarwaire gose amaryogo korwa semete na robono agokonya bantabange egere michando yabo yairana nse rero ntokwanero burwire gete daktari aho chigototebya abonda bokware nyore na atukire bobe ekera atukire rirone na inche nimbwatere gabo no burwire bole very common ase abantu bonsi okona batabana Bw'Omotingiro egetingiro ngotachana iguga na iguno moriro gwoka no musumari neri naguli mbete torro ayonsi ngo chitoli kuligeria bono mambya karibu sana nkwalegania senchera ya bene ngotebinga swaime asomorobolyo Facebook na tolegalia Ndizi TV News Digital ensema ya Facebook otume comment ya ororo kubatikana no bureto kwanira obubune producer begitega bu ase TV yao nabakorra otobwatia senchera yobekera na SMS number nigere free twanyigoire tayare oso machi ujumbe chia wocha se daktari kolendeli tangani happy new month and welcome to the show asenchera yobekera karibu sana daktari happy new month sana happy new month happy new month na kioli muno montole chipesa chyoka igara ndebu yakapisa amanyete kera abandi bakunyakorera nese yabiri bube yes nchengwe omoyo nate abana abunonka abuno Kenya hapo ndio nyumbani ndio kwetu kitageti stress yogo te basi kilinta bwati kera sumuntu uriwe songo bate abana it's not what you don't have it's what you do with what you have yes exactly mato wajire into line with the game the bread ni arwenya ote mwanchu muligeria aganga usilielie na gote banga eno mutaka all the time yes kelio bwate getumeke na kigekomeke na ndio metara netalikie itukulitangani mutenyo gatano na gatatu August no metengia ko celebrate daktari no nyendra yokwana korumambi ase abasubati bose piskali bakuru ku girls wanu manyiterero ne bosi people bakuru kuna girls yes are my girlfriends all right happy national girlfriends day happy national girlfriends to us yes ajibaligerelia wana happy I was a national girlfriends day ona boko iro musani ugo musubati girlfriends it doesn't matter ngabona gusira umuntu muri deeply in love with no muntu ugo konyo ugo support rubati birengeri ugo konyo your friend daktari otabire happy girlfriends day mwensi bi na nichi girlfriend cha emole mumutafute atatoa kikombe cha coffee happy girlfriends day to all of us women diga to changamke let us appreciate our friends bonse bali batedenire amona intugo tweganiria maya litweligalie talikemo liabege twensemo kagerto mako 2004 no muswato likoro kwa Susan yotebetenga ya tigaba subati na barabo wa G Express
their gratitudes, their feelings. Ochase abamwabo. Karibu sana daktari. Asante sana. Nabokora nyuli mwanchumo ligeli kiagera nyombe gotaru nabagani gere nyombe ngia aigo marobole bwensa ake twatariro nabagani ritukulelera bange sana kwa niaba yo muligeli uchukugure TV for the first time onyoranga Ndizi kubwata bya kabisa nabota komotebya abakomotebya elieta a brief introduction amanyanga ngotole kwa studio karibu. Asante sana madam. Yes. Na ndo manyite burire kawaida abagani mbanye kobora mpaka balimbara abakuru bakora tena daktari tukura tinyuri elieta lyao na ndo manyite rero buniri tukulitangane tugochaka omutienyi na ndo tuligiretie kwota yo muiso. Yes. Yo mwaka ikabona goikatotebe na amageni narari na abaligiriri ba Ndizi TV oyori osubwaino ase mambi abono igakuru ku Dr. Joel Omayio no munyagitari Joel Omayio igakuru asinya gitari ya Tanecious Support Center. Yes. Bona abandi bebo na Tanecious Support Center ninkieke Tanecious Support Center ninya gitari ekobwenia goetera samalio goyemete yani muniri etari gokwana enjireri ndo bakuruka so mungu yesonko na alternative medicine igwase enjireri na asolio chandekire okumetie olira maliogo chemical chichiro tongisini chichira somobere tobase konye go chandeka mono ekiagera alternative neroro usase enjireri na enjireri neroro irago konye irago wenie utari gotumia chemical chinde chionse na yonsi ipiga gotoka Tanecious Support Center na Tanecious Support Center ninya gitari gotoko muchibo songo chisemo chia nyangongo. Yani previously abandi bamaite na Tanecious inchogo paka abandi konya barosi buno gotera bagotebana uruare tende gukurumo gwachire chogo ono manyite ntu achenjia gochia so muchitu togotena bona asitokora abera permanently asige kagetarigeke igikoro kuno muchio nyangongo na asengencho abange banarire muchio chogo batamanyite nyangongo nereri kole chogo ligire nyangongo changumbwa ekenyoreke kya ngumbwa kya chogo na kikoro kunyangongo na ende ekarole stage ime oligire tu change side ya Nyamira ekenyoruke likibwatete stage gochakire stage masosa gotira akikoro kunyangongo yekaro tugokwana iko yes tugokwana na ekaro wekiro muchibo songo ase bali bakurukurusuneka bakurukurukiri holis bakurukuru gembo bakurukuru musocho ayogo chapake stage ime otamboke para mate enjira nero yiramye kwenda Nyamira. Yes. Turigweta prison turigweta daraja moja yani kole stage imeiga ayugo chikana straight go chingumbu agorokana njira ya masosa otire kabisa oetani njira kwa ndo fanisi otire kabisa oetani nyangongo D okay primary school osuke bosi asinini ogotanga na wika Tanecious Support Center Limited lakini oligere para rogoro abakorora nyangongo Central SDA Church etole para mate na bali bakwe boli na ninyare gosoma marieta yo sipinga daktari yao kora ya enamba yesi miumete ngororo kabisa bwate karamu koboko osibwate simi koboko ikiana ndo manyete choshwa gonte bikurwali ne namba screen enamba yibikira se screen tarachi na ekwa ikiagerere ngororo paka kubwatira mutu wangu enamba ere noti isana ibere inye isana isato inye isano inye isano inye isano yani 0748 45 45 45 to konyara kwebe namba iyo lakini asibali bade batana tugotaka twachati kera pando chiavere irange kuno bona abantu basauti mugirango mbaye wifi free bona ikora ali otetu chati no munyagitari osiko bwate pando cia sisimi yao otetu chati no munyagitari na boso asi namba yesimi ngororo enoti sana ibere isana emo kianda ibere inye isano inabo chati no munyagitari insendio nsio tagete gukwana nere lakini ayonsi namaya ande nabokonyorana no tagete kobera na intwale so mtandao Facebook ikia no tole Tanecious nyagitari yekerero abo basoga ali Facebook ulike Tanecious Support Center Limited Tanecious Support Center and Clinic Tanecious Support Clinic Tanecious Support Kisii Tanecious yometene lieteri tontu tweka TANECIOUS kikwali lieterio ali ndo sipia so mtandao o Facebook kwa gotonyora kugwanja na boso agali so mtandao bwe email yani gote tukolika mangana mange okoini kwa kura so munyagitari lakini umeta yo sipita keiro just nyagitari lakini kura tukingaro limuno wana antu bakale Katari abantu bali Canada abantu bali US karabote tukugamba nje nkora bagutumia mono email tokoroka liuko yani info@taneciousupport.co.ke gosina bokolika contact
ati tanecious.co.ke kwa konyora yonsi na makongu abagosoga ali so mtandao ito YouTube yani urigereria amangana atogosomia asenjera yichibicha asibali banjete kurigereria se mtandao buna chibicha gose gali so mtandao YouTube na bukulika Tanecious Center Limited na limited gali bukulika liyenge yani LTD aso mtandao YouTube ogwancha na bagoso aso mtandao uri monene kabisa ukubuli ibintu byonsi bitokoroke website www.tanecious.co.ke lakini nende asibali bagote ane go drive ne jigali chia kisasa lero chibwate gali so kubeke map kwate abana dropeli pin aibone ntokora gogoso gali so mtandao Google map musubate naro kwanilio girigia nilie gali friend yanega ukurukuna Sara na rangi ontita yagote abana turn left turn right kogenda gali asi Google map no tole gukulikana Tanecious Center Limited kikwalikire gabu na bakorokera lingora koleta paka Nyangongo abande barakagena ya arazi gutwiro chianga ya musibati uri akoleta ngora paka gwiki Nyangongo igali Nyangongo tuli mbarabari na Nyangongo DOK Primary School gose tuli opposite Nyangongo Central SDA Church. Bemono sana for that wonderful introduction. Wano mwanchu muligeri umanyire kamili ningo tole nera se studio balia bagani mwachire for the first time osibali mwabera matuka make kolende monganyire tumurubulyoga mwebire lyetalia daktari Dr.Joel Omayio Tanecious Center kare nigo bahali gutuka chinsemo chia jogo kolende they relocated montanaro to komenya sa molioka weikora agendo ratema another environment asa abantu bali gose a demand bunegoje go bano bali Nyangongo ambarabare na Nyangongo DOK Primary School opposite Nyangongo Central SDA Church abuno bagutuka gendo egwobo koreri bwao asenchera ya bene services niko chira sebirengo byigoro unogoika oereserwe na endo egwobo koreri karibu sana daktari namba ya daktari na ende boigo nere asset TV ya ugabwe ngororo kabisa 0748454545 ekarota eteko chat nere wetra senchera ya WhatsApp yakomanyara wetra 0726924545 wana kartu atarakire igoga kitu akoire mpake namba to akoire mpaka se togotoka bono kazi ni kwako ntubona tyato soye masemo ase obo morobeli obweli skole lero ase nkwana yeli skole lero inyora igonde girlfriend ya daktari lero ase studio remember it is girlfriend's day na inu mwensi wasubati mulegabo nyote ni girlfriends wa siku ya leo daktari Oborwaire Bw'Omotingiro asigo songo igonaki Oborwaire Bw'Omotingiro gose asabandi bali mamaite munege tingiro igokoro kwa Ekalkania Spur. All right. Ekalkania Spur no muchando okori omonto asige tingiro kiaye lakini rende nubwate amarieta amange ono rieta rinene kabisa bange bakuritumia gose bakurigwa ne heal yes HEEL yani bono nanda saba sabati abange ngubare nambwate ndete ko kugore ngoro te bwate high heels bono mbako manyane heels tali yege goro to ne yokugoro kwao yes bono isaria asige tingiro kiao ntubwate heal ne heal area no kero urwiri bwaso ire garia bwa create inflammation twate abo bwate Calcania Spur. Bono Oborwaire boria na bokorosie Spur. Spur ekoria se heal. Heal ngurunse ya ase getingiro kiao. Lakini bono omochando yo ekero gochagaria so mutingi ase egetingiro kiao egentongirige kogera ochororo nande bintu mbire bikubwatikania biasugumera igabwase iriao kwanyorana bwarosiri inflammation ne inflammation nuko bimba gochororo yani asenjere ndena ekere getingiro kiao kiabeire muscles kiagaria kiabeire stressed up kiaumire kiarosire ego chigo force asinginjo yo mubero okugwake automatically ya force korosiriuga liko bativisio likomera go chanzake kurwase getiuga liriemerire yamanya gutuka bono lyasumire muscles yichiao yatoka bono lyabeire aselita bwene tikoba toma otabana gwatwarire Ekalkania Spur
nekero gwatware Calcania Spa nekero konyorana Gusii goikaransire geka gosendri kwara iregeka gosekero tinine geka lakini sana sana kero ire gosoikaranse tegeka pone kero gotenena gosugotara igokonyorana ogojigota chance ko igubororo asigetingiro kiao gosikwo igubwato gosarira asigetingiro kiao asingenjori ugariri ngo place osingo sukirire maso chikoborro na hende likoborro bona asilita bwenete koba asinali maso chiwenete koba bono kwanyorana ali chigo press maso chiri kwanyorekero gutaje gosenisi ogutumia chinguru gose force yugo tachanse yasukumoja asiri ugariri kwanyora a pain ya be induce dior kwa kwanyora asigetingiro kiao kiatwarire Calcania Spa lakini na hende liugeri na boli konyarekana limere gocha bosio gocha bosio ga asinara ale fare yani asenjire ndina asenali getingire kasi gekorera achito muno negatongo chimake akamakomuka igoro bwika akamoji gotirimbo ko chinse iga no chisokomsova gose chikogera umuntu swinyi uye karagotara yani karagotara iga no esa kamsova ya no spring chiao chire bona ekali uge rikomnyora ri affect tissues yechire gocha muina iga muina astokorokane planta bon ekari ya affect gocha muina asigetingireke igokonya ri aretire na ende inflammation ende gocha muina asigetingireke kere kwanyora kwatwarira ugendo tokorokana planta francosis so planta ga asekobera igokonyorana no chisi gendo kenge ko muna spring na kigosuguma ogotaja kwa onse gose kwanda gochiara gochigoro bono ekara ya very affected gocha muina igokonyorana getingireke kigima na boge kansa watwarira lisanguli kongupa bono gojigota chance kwanyora okoigubororo okogoro kuguma kurunse usuko yokogoro kuguma kurunse so egetingiro nsa paka gocha bosia se plantae na wakonyorana agima igekarabwato muchando paka gocha getingiro gocha igora se kutokoro Bw'Omotingiro ekarabwato muchando igabu around the spa around the hill na botogote ana watwarire Calcania Spa ose hill spa yes Biamana sana mwanchu muligiriria se daktari gutwara serabi yangu muchando Bw'Omotingiro umanye karatebune Calcania Spa ose hill spa na ki ogocha around na planta eyo atebire enkoli yokuraiga yes aiga mono toko karagwando koligi buskari anye tobwati that actually onye kubwate igari flat tokurukana flat rake na kinariko egento kerina kiye baskari watanga yokugoroku kwao tokonyara ko minyoka so daktari na inche ya ndetire kubuliri ororo likaigo kwanza tupanye gusuka ndiare ngora kino bano liachire umuntu aba bwato kogoro kore flat barabwo nkonyara bali no machando yobole actually bunabona abantu babwate flat rake yes nase bali bamanyete mono manyete flat rake na karugo gotara katima mugora utakonyara kubwatana tokorokana bwate bitega so ekerubwate flat rake sana turikonyore Calcania Spa ge affect mono konyore planta ge affect mono so I pain ya egosko gocha bosia lakini naende ekerogotara ekerogotara tazi kwa muntu bwate flat rake agotara une agotara bitega yani asinjire nena tarikonyara ku walk straight because balance ikobora nejisaka msoba bono goikato kwenda kago use more force agu apply more force kuimukyo kurunse korata gotia sokonde thank you daktari ngo mentioning a hill spa mono abantu tokobeka heels echo tobatanga ndengole I need high heels rindi nabasubati does it mean abantu bakuba affected mono that's my other question who is really mostly affected asengenje kwa boli elio heels negetingiro nebikoro tebwate getingiro bionsi na bigwa affect your ear nikirudi ngibya basacha bibwate getingiro nikirudi ngibya basubati but bono abasubati mbale mo vulnerable asingenjo easy yabo gosige tingiro kigikuru tukiabo igogeko bigetambe mono kubweki abasacha that's true bono kiaji ko expose asigo chia stress chi muscles chirikia usinjirikie getingiro ubone yababeka on more to be more vulnerable usati more risky yokonyore Calcania Spa tani abasacha alright yes biamana sana mwanchu muri anga etno gendete kubwati angiye kore tumuchando Bw'Omotingiro galia
omonto ago complain kabisa bakori daktari nga ninyugete babe karongo tacha ngoyunga no musumari ore ime ngoyune gento gete moriro woka segetingiro and such like. That brings us to another question, daktari. What causes this heel spur, or what are the risk factors into vira irere omonto konyora this heel spur? Heel spur no muchando okorekana kobomoke lakini no muchando munene sana. Na ndi ebintu ne bingi sana bigo kosi umuchando yo bw'ekarikania spur gose heel spur. Na umuchando yo mutangani naboko ba affected ne spur asinginjo yetwa kwana yebikoroto byao. And that's why twatebana abasubati mononko bali fanalepo kubwa abasaja. Lakini na ende bintu ne binge bikogera umuntu atware heel spur gose karikania spur. Igente gitangani na ikero konyorana ogotenena for a long time. Ekero ogotenena for a long time obegete bikoroto bitabwati goseime ase mnabone bikoroto ekero obegete imari ngutwara bire ntukorokana einsol. Einsol naga ntukariga ukaba kurume so tati elisangulire bikoroto gose sole bikoroto asingijere nkomu tego sukuma muscles na ndiro nati koteba spy gose heel spur igekoretwa asinginjo ya stress ya muscles cyamanya ko induce inflammation asinginjo gotaka korosia advance bono ekero bigete bikoroto nebyo igokonyora bigosukuma muscles kiri ekere insol ya eri gose taringia yanyora bya tagire go defend asokoreta spy yo igento kindi ne karokonyora muno bona asabantu bobwatu muchando bw'omugongo. Amatuka mange karto kwa n'umuchando bw'omugongo gose umuchando bwa arthritis n'umuchando uko affect omugongo lakini ndro wa affect omugongo umanya gochaka gose goso compress inavu gotrimbo gotokoro kasayati kana inavu yama gotrimbo kaya affected paka yaji wa affect muscles chige tingiro ikiyagere inavu ikurukuru omugongo paka ya ndige charakerie kanene bono in the process yekere wa affect matari na bokonya ya affect these muscles these tissues chira around the spine chira asige tingiro sali onyore chi defend because in the process yo kwetwania osyo gwetanga kurwase effect ye koreto as muscles cyatwara muchando ali konya cyamerire akanyamaka kali kurwense mugosa akanyamaka gakongupa kanga akauga umuchando nde nekero konyora sana ugutwara chi uric acid chikoba chinyinge cyamanya ko endansa ase bikombe bya wosensa igasi getingiro nokoba okugoro kugwense ni general cyamanya wa accumulate yorro ase bali abange bamanyete na tokorokana edema so ekero watwara edema of the foot bono konyorana insa kinga kinge muscles yichao ejire stressed up bono ekero chia stressed up okonya kubimba abati muscle jini nikiri chikurwa chikoirana bono nabokonya anchi affect tissues yichi kwanyora kuchiakoleteire umuchando oyo we iri yao wose spine yao lakini kubwa mono ekero konyorana aria so konyora osunu ikaranste abantu borokonya ekero ikaranste okonya baturi getingiro kyabo ensi for a long time konyana barubu ba affecti muscles yichi chiarosie inflammation ase ayo na yandi na rokonyorana ekero oikaransete gose ekero otinine ase na rokonyorana urabekire osunu kuosinirige na gwatacha liarosie injari kwarari ekero muscles yichi gose tissues yichi chiansa asige tingiro chiao chiabeire injured asingi nju watacha gosinirigena gose watacha ase age muna wono ndu muntu okonyora ikaranste yakonya kwanyegaria mugurae onyoro tuomire gochimaega otuomire gosina asenya si otuomire gosina asikiro gosina chumagete kwanyorana kwabeire injured igo ekero kwabe inchere chinyame chiansa na bokonyora chiakoleteire ikarikania spur. Alright. Nekero ubwate umuchando yo twate abana ubwate okuguru kwa okore flat. Yani insa eketongo kelinke iyo. Kirigati gati yo kuguru kwa gochibosia sebichara igesanyi na okurumaega. Pono ekero kwanyorire nkeyo asingi chuko iburu kwabo. Igobona bo gutware karikania spur asingi nju ya chini sine ko iburetu ubwate flat reki na bokonya yakoleteire ikarikania spur. Igento kindi kirarete n'igindi kinagote no kurbosia these muscles chiao unabona anto banjete kumnyoka asatambe long distance runners gose abantu bakore kumnyoka kuri tokorokana jogging
asinge njio konyo kama ora bako ya elevate na bako nyora ba affect rigase plantae bono kwanyo ana muscles ya singe njio affect chiangusire chiama gochobosio ose affect na chiri chiama iko abantu bakomnyoka mono gose bakora masoesi amange na bako nyora na barobu bakoriki ba affect igu asige tingiro kiabo banya batwalire ikalikania spa. Yes. Asante sana daktari asogo tukwanira igoro ya courses ose bintu biribinde bira irire omuntu atwale kalkania spa nindo chemba bale bagende tukutubwatia nindo che orina ondieki awateba good morning daktari and Sarah and happy girlfriend's day orina korochinse moche noa watching live and direct for the proper discussion. Asante sana daktari kwa hiyo ndio inatusumbua sisi akubule ine emonto bwate diabetes gose na tuale that problem daktari olina bakubule monto bwate diabetes. Asante anindo che Linet ondie kinera utubate kora chinsa machibuli awateba good morning daktari and Sarah se studio niko na nyinyi ningende takoba bwatia mpaka mokole manyako genda mugondo morobelio muyabo basemia tunaendelea kupata maarifa limonto tale gocha Tanecious Sub Center bema sana divina morako rajisema cha South Mugrango era wateba noali matu watete loud and clear agotebi okay kabo daktari konyo iraneri agoteba jogging on hard service can it cause a heel spa. Sante daktari konyo tebirenga heel spa nabe koletwa no mchando ne nabe koletwa orina kora machenwa abolianga montole diabetic gose na at risk yokonyora this problem omuchando diabetic and I believe uli tukeli mondo chito yokwanire omuchando diabetic gose omuchando bwo sukari unabange bayo manyite no muchando o affect insemo chinyinge sana cyumubere to no muchando o metabolism is a disease of the metabolism lakini ngo affect ura sanyinge sana asinge ncho ngo affect uri omubero korwa sogo function ikiagere gente ketanga ni gekoba ekero muchando watu wali sukari reception yao ya insulin ekoba inse oseigoro mono so nabeko nyarekana etange nini obusukari bolia ose chinguru chiria ose glucose elia ebwenete gosoa echikomenta chiseli chiao chinguru na ende kubwa mono ndire goikera ya affect chinaves chiao tanchi gwakonyora omuntu bwate sukari chinga kichinyinge ekero sukari ya chiro seigoro ago complain enjere yeyi nate bimanyirire bibya amagoro uchakiraga bwase bitingiro amagoro nsari gwetonse na bakonyora ko complain muna amagoro ane ga kubetobeto muna jisindani igongi gweta amagoro na gosara igongi gweta amagoro na gwoka igongi gweta amagoro na koyi igongi gota chance na iguborro asenge ncho unko affect yere chim cells cy'umubero bose tissues cy'umubero asugo chiboria obusukari bolia wose glucose elia wose chi ibintu biri matini ali akoya chinguru bona cyanya cyabere week na ndibona natabe kalikania spa na ikaro tissues cyao cyatwere stress kindi yonse yakwa chiretera stress especially asige tingiro nabakonya yareteire umuchando ibwe kalikania spa lakini on the same note asinge nje manyiri ibintu bikoreta nebinge sana lakini bo tukubikwanda muna tokonyara umuchando bwechikiro chinyinge tokorokana obesity yes ekaroro obesity chikiro chinyinge na bogo sumbuo omogongo sana asoko yo complex ni chikiro chao chinyinge lakini ende ngo chandore getingiro kiao asogo chibekera chikiro chinyinge so tari yani kwa makonyana ekero otenine ose okotara igokonyana o initiated a lot of force go chiasi getingiro kiao so chimaso si chao chiansa chigetingiro chao chanya chabere stress igo ekero bwato muchando bo obesity ose chikiro chao ko bachinyinge nurire ikirikonyora umuchando gwe kalikania spa nigento kende nekero bwato umuchando nerves maito buna butambe gotie ko bateba nerves na chi communicators cy'umubiri na chichigo taria mangana somubiri bon ekero nerves chao chiatwaro muchando na bokonyorana buna bono nerves chikoende uchiasa amagoro mate na bokonya watwari espaye amagoro sport legs asinge njona depending ngai nerves chao chiabera affected na bikonya kana chiba affected otware espa egokinya amomifu akorugaria sigetingiro gutira paka samaru na bikonya kana espaye yareta amomifu ale sharp kurwa sigetingiro kiao paka bosia sigechara bichara biao na bekoleta
amumifu paka so mugongo igona bogo tware karikania spa uji gotenna kwa iguboro kwa mocha gutwara magandi akoleta sukuru wonsi kugima uno kobetwa chinse amocho chao chinse jonsi ande na biko nyarika no twara ama karikania spa asingi ya nerves chao chira affected chi affect okuguru kwa onye no komo uigune kore paralysis yani uji ko ikaransire kaiga uji gotenena na goikora gotenena nse na ndo uji gotenena nse ko iguboro kwa magochaka okora kwa magochaka kwa bamuna otete gutara. Yes. Ruto Mbati agotebakora chinse machia sune kabonchari akobolianga I have my grandmother who complains about that heel spa. Do age matter on that daktari na bakoboli Ruth kora chinse machia sune kanga ngina kora na complain sana kobolinga miaka ya yoroche neirere that problem gocha lakini nje na tete nkuboli what about age limit into what the age limit asomo chando heel spa asomo chando oil spa age is a factor. Okay. Asinginjo ya wear and tear of the tissues yani okogota uweki tissues jina especially abantu bakora masoezi abantu bagotara muno monyete abantu bagotara ose nyumba egeke tambe abantu bagotara si muno yate adi service abantu bakumuka yani ase wear and tear of the tissues nabokonya cha affect asinginjo ya masoezi igona bagwa affect echirgo cha mata lakini naende ase okuwear and tear kwa natural ikiara muno muntu akonya kugenda ngonyo kuguro ari old so muscles icheka cha veire tear nafoko nyorana especially onye gukobeka muno bona santu bakobeke bikoro tubire tight abantu bakobeke bagota chance for a long time and as bagota tali flat na ende are uneven yani konya osunu muchanga igoro amagena igoro konye gota chance ngonya ku affect yara asali so those tissues ngonya kora kiri ngonya kogota chire so at the old age karwa chakire kwa 40 50 gochimoino nafoko nyarwa chakire go develop Spur usi wachagirwa develop karikania Spur. Right, mbemona sana mwanchumuli ya tuna daktari Joel Omayio to kwa negoro ya kalkania Spur usi heel Spur ochando Bw'Omotingiro oko wege tingiro kia uchi utachakwa igunga something is again tonkere kebe umuliro noro musumari noro kubitete kabisa twaranga nkibanoge kole to bokomu bwiga daktari wera ira senjira ya bene rokende no gwatu muchando yo igosinyiranga nga yugo chakirome kunywa dawa siku nyingi lakini bado muchando yunororo roto baisa kwa moyo osto baisa ko ya maseki agara Tanecious Habo Center no mo CEO Dr. Joel Omayio nigo babwateli chibu go babwate eliogo liogo kwa onywe umuchando yo oere ekerenga kyomorobulio yo no gokonya amagima y'abantu bali bwate mechando au ekiagaro burwaire mwanya bantu bokolia lakini isoko botiga igo na bogokororia sa konguna kyakogara twacha ali afya yao daktari otumeka chinchira chae chia bene otigemerimo yae oichamba ke studio gere agosomie enda kumanyigoro ya maruira mangi go bono nkyuganyete maseyemo mpaka Nyangongo new offices at Tanecious Habo Center iwegere Nyangongo DOK Primary School osikumotu wake ngumira none na Nyangongo Central SDA Church opposite no nyegitarire obokoreri ubiyake gima daktari na twaji direction otwa online platforms na ndonye mwebire na bakoirora inamba yesiminere ga bwengororo kigima aichatu mwakera bonekera rase TV takonyara kobaga kuyibogolia urenda maboli no na maswali no yatume gocha nara kubolia kwa Claire Ondieki. Good morning Sarah na daktari kwa studio. Happy Girlfriend's Day to you too Claire. Agotebanga what happened sekero monta watiwa omokyo yo trimboge tochi kubwate getingironse okoigunga egotagete kobutoka daktari gakyasobwango ntebye Claire akoboli aigege tingireke iswali ya Claire karondi gwete uya igagwato muchando tokorokana problem asi sciatic nerve yae nekero to kwa ni sciatic nerve ni nerve ko choini ko rwa somugongo pakasu ko gole gichara kerie kanene so asekero ya very affected either affected ya somugongo oseba affected ya siriru oseba affected ya si okogorogaria asige tingiro oseba affected go chibosiaria pono ekere nerve ya very affected andonsi goika na bekonyora ya retiro muchando so ever affected ya somugongo na bekonyora ya koleteire pain along the back osero rumba
bono ekero ya affect go ikana bokonyora obwate pain straight along the muscles tietae na bekoreta pain along the knee na bekoleta pain along the spur na bekoleta pain along the plantu along the toe bono ekero ikonyo gutirimbo goika asokonyorana no ya inflammation no pain yakoba ndo manyete abange barokonya babwata umuchando bwa arthritis arthritis ne kosiende ikoletera umuchando oyo gwekalikania spur lakini mone kero bwate arthritis emochani asengenjo e affected nerve yao igokonyorana ekere gutaria mangana ya hitani rie getingiro ya chire igari bosio asetwaroka plantae ekero ya affected plantae guchimane tissue chiga gutira igego cause umuchandole tokorokana plantae fasciitis gose plantae fasciosis so ekero ya rosiri umuchando yo gatima ase plantae igo ikabone affected ensemo ya bosio ye ebichara biao osege sanyike kiabosia bono konyona pain ya ruri getingiro osere sige tingiro eri na bosioga bone kero gukota chance iguko igugatima puno ngusiro gochigoro lakini bono pain eri bosia na maegaga lakini nandiri zangu ile konyona mono ya chakiro kongapa na boliko kongapa no mostari straight na boliko kongapa lima maega na bosioga lakini bono ekero ya affect riga osekero gwatwarire plantae fasciitis yeye na bokonyora ya affect rie to yao egechareke kanene uko igonyo ukiagi kuigune kibwate biagaso usuko iguna kibwate pain usuko igonya gukiringana gukirambura ugekorira isozi asinginjo yake goenda kirigia kiaba paralysis rusigia twali paralysis gichareke kanne kiabusia bona bokonyora gwatwarire paralysis ya guchakira kuro gochibosio gukirite gwikaransite ukuigune kubwa ekore nambu gochibosia iga usekore stiff yes bia mwana sana daktari ndo chenga Teresa Kemto atabakire Sara walimi yumurobile Walter Rioba nere kurwa embakasi agoteba nonde na inwe mpake ngoli enjoying the show so much bia mano daktari entokero yanchande na Sara on Twitter tumanyeti nero athletics foot nero mangere nero ringere ose inonyora I don't know athletics foot no nyoro na it's a fungal infection amangere is a cracked skin lakini cracked skin yeye na bekoba asinginjo yama ebianda yes you can call it a ringworm eko affect magasi ache ose asinginjo ye skin yao okonyora ya very affected oso ya very dry gose those tissues chire gali gose cells ekero konyora chia kure bono njiri gosoka liba chigosoka chirwo mate cells chigokwebere nanda again ekero chia accumulate gali ase skin yao yokoro nabokonya watware a cracked skin. So do this cracked skin either through athletics foot nyora nero koli the side foot of the foot nero kuli bichara uchoge tingira nyorenga no watalingererio a crack yanene will it cause this whatever we are talking about a heel spur mangere especially a cracked skin ose amangera yo ekara beire ke katroji na bokonya affect those tissues na bokonya affect na ndo nyore na kokunye guchandika abantu baramangera ya sumbwete ni rio gondre Tanecious ihoto base konye guchandika na ngakibinte bigo nchandega those cracked skin si ora beke siringi to agote bakale nambo ateringero kubeke somoni me yaso ago se siringi muna likonye gukina ihoto nye guchandika muna ngakingo chandika na mangera ya ntari kubeka bikoro to biro open abantu baromete batari kubeka bikoro to biro open kumbe babisete ndukirime yabo and bona singinjo babwate athletics foot ye gositwaro konyoro bona ndika habigete crossed foot shoes ndokonyora na mugura enkurusi ale smell gutiokale ekara gukikurusi bikoro tebi igokonyora mani arukire bikoro tuma bono igale in between tamedi ya wenda okora because goikabise kara ko ende sabali lakini naende bone kara gukikurusia onyoro mukoro kwa very affected ibinde bibere na bokonyora bigo affect kalikani spa lakini naende mbigo chande kera biro bibine bono Oborwaire ubwendo chandika ni ryo goli ani gutoka dirari asense ya Tanecious igoto chandika ashiteka chinke goshinga kichinke nyoko cha Tanecious toko eryogo rirusie umuchando yo bwate o cracked skin. Thank you so much. Machumulira nga ikwalo chakonyora nende siri buneye igontora kwanira athletics foot buno Oborwaire onyoro kando neri chandita abantu kabisa amangere iga chandita abantu nende kwende noshoneri toka ule daktari ngomonto otali wesibibuya nera mangera ko but trust you me naro monto wesibibuya
omonto mosomo buya but about those cracks. So I was wondering nkike bono kale kole that these cracks omonto awesiki kabisa, but again otwara muchano but rende to kumi ekiagara Tanecious Sabo Center ni bwate eliogo ntochi tonyora chingaki tokwane igoro yebinte bi as a topic ekiagara na biro byombi chandite abantu mono daktari chideke chaptugira 30 ne ya megoro ichinsa ibire chabono mambia ine heal Spur nebwate symptoms like another disease gosanye tebwate. How do somebody know now nga this is now heal Spur? Problem kolia mubero mwanya bantu ngotware at one point or at any level ngotware chi signs chahe ose chi symptoms chahe igone kero munta wato umuchando yewe heal Spur goikatware some signs ose symptoms egari chiko chikogera amanyena nimbwate ose umuchando na umuchando yo we Spur no umuchando ubwate ebimanyiri bikorekana ose bikoigwekana ebimuchando mutangani ose kemanyiri gitangani okoigwa na ekero konyora obwate pain ase getingiro kiao pain yena bekoba ekero gwatene ni immediately pain yena bekoba ekero gotara pain yena bekoba ekero otakete kosokonya gotinero kugoro kwao inse yani any movement yoko make ose any muscle touch eko make wase getingiro kiao abokonya ya koleteire ose ya koleteire aga pain gete ose aka feeling gete tokorokana undescribable feeling na maso uwe getingire gekiane nkeribuya kiko igure ngeche kabire na bokonya kwa manyi kwachage ukagera no bwate kalikane Spur kokonyora nko igure tinkering sign obo tigati asige tingiro kiao ekero bigete gusine bikoroto ekero gutara na bogo cha korengera lina ekalikani osia cha kero kora kikongiba kokonyora na ekero ikaransete ojigotenena igoko igwesa pain yo cha kire getingiro yamunyoka paka gichara kirikia ekanana yamunyoka paka rirwa andaka na bego extend gotira depending nenge kagie kalikani ya beire asore kokonyora ekero bigete bikoroto libwate getingiro bibomo sacha bibomo swati bibomo kungu kokonyora kero kwa bikire bikoroto libwate getingiro nakebegeke igoko iguna bono igaiga igoko gwaswa ubwate liberera uko igete asige tingiro kiao after some time ko iguno utakirurusi ikoroto keri liberera ligo nya commenta pako litakirurusi ikoroto keri yo akwembeo abo konya abanda banga batana njikira bikiri bikorote agekaka gonko igundusi ngakwe kambe asama goraye abo konya liberera asige tingiro abo konya rire arong te service yo kugoro kwa okurunse abiko nyari kana libwa to kugoro kwa insari on speak egesanye kigima yoko kwa nyori liberera lirase chise mu kiryawo chinse cyokugoro nabo gote oko suspectina ikinike manyiri kende ye kalikani Spur koko nyora pain ere persistent paka no ene kerora ire asukugoro kwao egotira paka asiriru liao osegwati okugoro komo koko nyora obwate amagandi ase ukugoro kwao gochakire getingiro kwenda kokonyora nubwate ukobimba gete korase getingiro kiao kokonyora nubwate lisangwa liao likongu pase getingiro kiao litaliko ba soft goseka roko batego kuguna naka uga karoro kokonyora nubwate ukobimba ko associated na pain na stiffness yani ukugoro kwao ukuigune karokire ukokirteiga egokore stiff tegweti olinge osoko igunya okorire so asinge njoku iguna omochani gokirega igekagete na borasi kuigune kwa banamba ose kwa paralyze kokonyora ukugoro kwao gosingo chakira liru okomo gose onsi nubwate amomifu yani uigwete na magandi utakire kora kurutaruta kumanyi kuigutara gosa manyi gatare byabana no bagote bagona ngoma tekene karansi kankuigwa magandi gocho gochakira gochinse bono goikana nyegeri okugoro igamanyi gotenena ntenene lyo kangwakira no anise ekiagere kirubwate kalikani Spur nabo kugwa karansi regeka kukwara iregeka otenene igabuna chwa nabo konyara kugwakira ansi asinge nju yake unateguka yani ukuiguna ogotengeria asinge nju getingiro kirikiao abokonyora ikinike manyiri kende okogagera na gwatwarire kalikani Spur kokonyora nubwate amaumifu agutira paka cha somogongo lakini abokonyara gokore gasi wekumba nabokonyara gokore gasi gutara yani asinjire ndena umugongo ekerore in action gosa ekero gokore gasi ya all in motion
tubuati maumivu pasi uratebe no mugongo n'ubwate shida lakini gose ne karori yoji gotenena gose we karansire ge kochi gotenena gose kwara ile kochi gotenena kwanyora pinyi kumyoko kurugoro kwa gotira gose rigandi kumyoko kugoro kwa gotira pakalie kaso mugongo naboko nyorana n'ubwate umuchando gwe kalikani spa kwa konyora maega ase chintenge chiao ekero gutara ekero tenine gose no ne ekero karansete chinyama chiao chikonya konyegera yes ogirete iga koigura nechi maso purchita to kumusase echi maso si chao chia maega gosase chintenge chao koko nyora ekeruguta chance okoigu peni ase getingiro koigu peni ase liru naboko lengera lina imanyiririe bine binde binge mbibe bimo byabo bimanyiririe bya kalikani spa yes by the way wakwanire igoro ya maega gaiga umuntu naro obulia semete message yenda guchi kyokonyora abantu bande babwate big maskwembezi hapa nyuma. What happens na bande wako normal? Ile ni ugonjwa ama ni maumbile? Ekero bwate umete abantu barokonyora bakora masoesi te tissues cia maiga cia muscles cia kinaga muscles cia bachinene ose cia kongapa na bikonyarika nebe genetico na bikonyarika asinginju ya masoesi ya gukora na bikonyarika asinginju y'ibintu gukora gusigacio gukora unabona abantu bagutinegeka to na bokonyora na ndi bagutinegeka babigite bikuruto birebirito guse bikongu na bokonyora muscles cia maigaga cia baire chinene kubwa bande ne abantu barokonyora bagukora exercises chinyinge cia magoro bakakwanya muscle build up muscles cia build up paka chia chikoba chinene kubwa bande na ndiro konyora abantu baiborerani so it can be genetical it can be because of exercises ogokora yes bia mono sana mwanchi muligereria togende tokwanira iguru y'umuchando Bw'Omotingiro andinyi inyo kugena kwanenga nogende takonyora amange mafundisho mengi mazuri aliara tokonye gukorana n'umuchando yege kiagera for sure true story ndoche awatu muchando Bw'Omotingiro gabo ako chigutacho ibungane sindani kumubeta ose oibunga n'umuriro ime asigetingiro kyaye so antona bange mpaka abande getingire kiba barwari daktari mpaka bachaga kuliewa n'umukyo yukweresero yo trimboge tokabwate getingiro nse ontonko bare affected mpaka oliwe getingire kikiagunda and such like bona igo omwanchu mulire tobese gukira otebenga eneri gandi ngotenena nkoyararire timbu atiba ko ngubonde bwens that's a problem okoyeronenke kulinde nene ikera daktari asobwango Tanecious Herbal Center akoe iliogo egekogero michando yino yonsi piki afya mwanchu muligeria Dr.Joel Tanecious Dr.Joel Omayio koro Tanecious Herbal Center niga wateri chibu gotoko moraga nga ukwanirege ntata manyeti izi zote kiandonsi ipi ikomindiringa eliogo nero bwate eliogo korwase emete alternative medication igobona nera tolenera ga studio to kwanira kalkania med daktari na chinali bwata bi bwana kwali manyiri kalkania spa yes ose heals spa to kwanira mangana mange daktari tatranda somotimoko deke moiga tumanya turanda madukani turaraoni yake igo tukwirana tumanya koranga is there a remedy kwanza kero what those heals spa is there any remedies urakore and tumanya kuligerera rinde how do we prevent such disease kero ino muchando abantu abangi babwata tumanya gukora then we call it a day egere tororenga ngaitokororia gocha sawa kabisa mbia mono sana yes togenda somotimoko asema dukani kidogo yo mto Joshua uta ara tomanyia korwa sensemo yae Ndizi TV Obwansu Bw'Omogusi Ndizi TV TV yetengia Wansu Bw'Omogusi TV yetengia Wansu Bw'Omogusi TV yetengia Wansu Bw'Omogusi TV yetengia
wansu womugusi kigekogera tukoekwana yabeire na mbeyemo kigekogera tukoekwana yabeire na mbeyemo simeroberie metindi wansu womugusi simeroberie metindi wansu womugusi tamangana maya wansu womugusi tamangana maya wansu womugusi meroberi yobosemia wansu womugusi meroberi yobosemia wansu womugusi chingera chakogokya wansu womugusi chingera chakogokya wansu womugusi siyetengima wansu womugusi siyetengima wansu womugusi. Spexels Opticians abwobale si kliniki kia gudka imeyo muchukisi mkuru wabare bokoreli ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimiaisano neiseto nemerongitano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimiaisano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Alright, asante sana mwanchu muri wono Ndizi TV asumuru bwichinge kirutukoria robuna botambe tiyankwari bisanga mange tokuwa na mange abatangoro kwatereka buna ige tinginye kingai kiriyo bondi kyagache muri gotwaga soye mwaye embura kigo tugasoye mwaye Tingigikero cyumugusi no murobyo bwegikoro cyumugusi uyuri nekirenga ikigukomanya chimbwe cyumugusi chinyencho chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga Rienga kiriga yarengo mwana igaro bwe ba matengi mago kwa kanyorwa ase cyombe kia risiriye gosine ndagara yabande ombonto debwensi nonya no omwama to yago kobeke ibo ige amate yarenge kurinda omwana bako mwana okina muraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'Ekigusi iriwo kunyoria kugosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho Moseri irietarinda goroku nyakiaye no muntu orego koregas ne chinguru chiaye aro siendagera yaye na ndari endagera yaye enugutenene ebwate bisaku byonsi bibya ulimwengu engima yekoroku ekoroku tuarego tebanga nengiya nyindigetie nyemanye nengiya enuguteyo ekeroko teba abasungu abaindi twari tarikinere kire ritukulia la misi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano nemo chia mugaso Ndizi TV Obwansu Bw'Omogusi. Mono naendo mwanchu moligereria asigiteseni kya Ndizi TV murobolo nenzakia asensemo yobo chenu nyora litkole Jumaine botambe nigo tochitwa kwanera igoro yobo chenu bwaitu ekiagera amangana yobo chenu nigara yenge chomono ntoko ya umbia kiagera botambe togote bange kerole biyaki afya aenu monde gekone
ikiagana bora tware kire gento kurende onyorenga afya yao teri kwalao na ndo tige bintebyo abantu bana korwanira na gwatana na igobono otaranyora sakongo mbuya mono kwamanya igoro yo muchando gosigoro yo bachenu bwao and tari lazima umuntu orware kabisa umenye ko liyo munyagitari otambe liboli linali tigete ko boli daktari matukameka na matenga when is the right time engo chikoro munyagitari when I'm under attack of something agantebi Sara si lazima orware mo chikoro munyagitari roro munyagitari all the time echeke ngana kimbi yande bono daktari Joel muleka ngora ro usibintu bya nembu yabire mapema enough egara nyuma cyando gugotoka bwango onyara ko bako gushugulikero gusabana tari bego daktari batamutaku ganyo onyari kabisa nabere igo okiagero manyete bagotebana ekero gwaro rire ekrakia seri enyasi ubwente ko yerosi mapema ate wishinya singi mango gwere kore iro tukonyore na gukwa gache wolingi igo ekero kurigire mapema yeso munuri oso ngote na stitching time saves 9 pono ekero kwali ara isiri deficiency mweteri no nyorenga kino to kwa no burwengi ekero kwali ara isiri deficiency nonye konyatira rosi problem go se disease aboko nyakwaye bweni go se kwaligirie alternative to koroke supplement kubwa ekero gotige deficiency echigo cause a disease bono gota kero bweni disease amwe go chikwira na se supplement bono kwari mune ko batapo iko na ndo manyeta bange traditional ba maete na go ikotu ari kyo chikwira so munyagitari mwe go lakini Tanecious bono ya chire yekerero egere ayiribo kunyo cyandika ingoti y'umunyagitari yugo nore igo ayokire matebinche na cyane manyumo birone na aesthetic yoriyoka ikyari machine kiroro chigo pima kiregento including yumanyana deficiency obwate vitamins nerili deficiency obwate trace elements nerili deficiency obwate microorganisms injirichi deficiency obwate muno manyata abantu barokonya banyure chi antibiotic paka chiakorire chi bacteria chiri chingiya manyete ndo bwate chi prebiotic neji bacteria bono ekero konyora na kwarusiri chi bacteria chiri chingi chiko kolega chimuni ya digestion chiko kolega chimuni yo kurwana neji bacteria chiri chimbe bono kwa makonyano mubero bere getike ekera busege tabu atikende bono infection ne yonse gocha ya so asol ya kwa affect bono yenteka nengelina nyoko ja Tanecious mapema ikiaru munyagitari tari kuburi maswaringi yakoreta turire mubero tokote bimbu yore igana bwate deficiency igambu yare egero koreki obwene mapema usokonya mapema ibago mubero chikurwara daktari watabanga ufa utajenga ukuta ya nini na inde daktari jeto chirange we are so close abantu ngwana as far as India koligyo Oborwaire yani koligyo Bw'Omotingiro ibabekanga gwachite mapema omanyekane nkie shidere obweni we orwali bwene yobono ntutwali naleli montako nyarika kabisa nali mukoligie gari murusie gari mpaka umuntu akumenga wa muntu ndo charwarite kare sana muchando chira tambe yaba expensive akatanga cheap is expensive ndiye kubobe mwachaka mangana chipeni kila umuntu agwe diagnose week kidaktari utukani all the time onya ko sombere Oborwaire onya ko buiga ngora by the time oborere bocha gosoka daktari ena yabona kwa matainga bono okorwali uko Oborwaire it's a bit expensive yabona ntoga nyatonya areke pitoere tomachikoligia daktari eyo ne advice gatigati umurobelio bwa obachene karatukuligeria Hills Spurs daktari. What is the remedy? Do we have any remedy? Mondare alerwa nerikali agosoma chando yo nayo tulize kidogo ataraikase omanyete kingo jikote byangora batenena eso etarara gatatu ni by direction ni namba yesimi egere manye ko bana ndo manyete namba yesimi nere buguliti remedy ikiagere remedy umanyete gotoka sum Tanecious na Tanecious ni nyagitari gotoko mu kibosongo na bali batamanyete ba join program gati banyore kalikania spa bakumina ngoyo uyu Dr. Joel Omayio kurwa sinyagitari ya Tanecious Support Center enyagitari yoka asoro gongo Afrika ya mocha asoko gendo terikoereso munyagitari uno igwete bwekanero gutumye machine chae gokoeresa muno igwete ayibona tugukumya mangana ayo tebena na injini ntagete ko boyo mobo gugwe kastinse amachiri nyagitari gotoko mu kibosongo kinsemo cha Nyangongo abandi kole boli bale na bono daktari tugutugoje branch go chaga igamate itago mate gusuma nyitado atano mate kuri Nyamira na bange tore to branch bono tugutoko mu kibosongo kinsemo cha Nyangongo ikiagere takiri turigiryo mu chando tole na kyo ndo mate tugutumye machine chekerero ibona eto chandika tukumya torana ki ugutara gocha bosongo
igwe ikire bosongo ase bari bakurukuru Nyamira aye turi konye gochandikana na nke stage ime oikire junction ya Nyangongo onyigari gegoeta chogo onyige goeta Nyangongo ochie stage ime chinyinge chigoeta Nyangongo ochie stage igogocha igobate na ngikeri ga Nyangongo Central SDA Church go Tanecious percent kiaro moeto no twachiro mutienyo yomo abantu almost enus ba manyire Tanecious ase gotoka moeto Tanecious ni nyagitali abantu bamanyire talibone kochaka igobono kigo ikirali aye ikiroro na bari bakurukuru bosongo suneka kuru musojo mate aike stage ime tamboka para mate boli piki Tanecious percent Nyangongo gosiboli Nyangongo Central SDA Church no boli Nyangongo tio ke primary school na bego koleta inenjere kuru stage ime ekwende uchinyamira ugwetaga tinera amigoro manyite tole na ende tole ange gocha stage ya bosongo gari gwake sibi namba isi ngoro kabisa mete direct chosho autolera wantini namba no everete menyeta se screen na ndene ngoro kabisa enoti isana ibere enoti isana ibere inye isana isato inye isano lakini ene tubwateria WhatsApp nero tebene noti isano ibere isano emo kianda ibere inye isano na boto gotoka so mtandao Facebook gari Tanecious Center Limited Tanecious Clinic na boto gotoka mtandao yonsi elie gotoka kororokana na boto gotoka se YouTube gari Tanecious Center Limited na Limited nelienge na boso gari se website yetu na boso autolikerali uko Tanecious Center Limited ama info contact at tanecious.co.ke lakini naende kitogo kole program nimba mangana hiyo onsia maya. All right. Bia mono sana abuna mwate bigwego ekaro kwalikire na mbeyo na rirago konye egoro ikire omo nyagitari Dr. Joel Omayio daktari ntubwate muntu nkya wenete gukora atara ikasule so that gopunguza this nkya wenete gukora nyini bikoro kiebi awene takobeka exercise naganirie and all that omanyite riswa ligia sana abantu abange mbamanyite ngi babwenta gukora boka aseka robatari kaso munyagitari kyaro mudawata numwetana ne fa ya mbudo bono na kingo kora na ndeni mbwate kalikani spa ekerore kali lakini before tutari kiraso kuliye omuremedi eyente tangani wenta ko no we prevent na we prevent abantu barokonyora muno bono masos cyabo andake mbabwata ka masos gosase na akanyamo konyora karaga kongupa ase getingiro kyabo daktari dekemo yes na rogorori kulike namba otebire tusome tena I think neregabo ase TV ya ukolendegere 0748 45 45 45 Enere number wakira daktari of course ekara rurega studio 0748 45 45 45 kulenda nyako bwate esimiria nene otagete gumo chatisha como kwanera wetera WhatsApp 0726 92 45 45 karo montata birenga kinsomera naende tukorati kitwara korotoramwa so that rende amanye gutuligia badai tuendelee sasa daktari yes bono ekarole karia obwate akanyama ka chinyama cyama gaga getingiro gochaga kuruma gaga igase mikiye tirite getingiro gotira omate chiri gamenti chiraji kubwata egetingiro naise aigama gaso montingiro ga mata sabande bakoroke bikombe bamanyete ekaro kwanyorere nsali no bwate pain eroro usino bwato ko bimba geto mata ndo baroko nyaba bimbete nsali kukuminga kyukuro ko bimbete lakini ero titabimbete asingencho crystallization ya uric acid yabe iroro bono angabuna n'ikinyama kibimbete w'kinse moiga usoko goroko guma ko bimbete abandi baroko goroko likwa go kinse kole flat mate twate abantu bwate flat regigoro na kukinse yani kimasosi ekigire chingima kukinse abwate masosi paka nsali asi masosi wenda ko bachinke bono okonyora ne karchiroro ekero bwata kamasosi kaliaga ke ihoko ko control tonya gukabutura abantu barokonya bako bugori ugwembe munuma etopreito ni ante bina kantu kali karokoroga na takakonacha litwagende break bono to base gukanacha aikonya gukamasaje garu munya ko chatenesi asingwa kaliyo what happens daktari anta ke you just cut it like this or kill also katumonda omanyete buna twatie koteba ekalikania spa nige tingiro akanyama ko konyora abandi barokonyora kali genetico yani bodire ni muna konyo gukina akanyora karoro bono ka konyo gukina oche siko asago ikira korosi egose
ubuko stress yako basi masosiyechi ini uko bimba koliko sokurwana koliko bunyamasi kwao kwagera kanyama akakanya gatakiro koreka uprotrude gochesiko bona kanyamuna akokonya ndiro konya kago extend gochesika ekaroka itani goseka itani ngosi gochesiko nabokonya ni karaka kongupa na bura akachonge ngosi isiko yoka because is dead tegubwa effect ni yonse lakini karokale ima anganeli sangwa umoja ni ukana chokonya rakakurwa manyinga nane karuga kuna asini yokonya rakakurwa manyinga so goseka bwate pain ile sharp sana na pain ile mo tasingi nchoka kwa affect nerve directly ngokonya na pain ile kumnyoka kwa yigwero mutugoro yona ba gokonya ne munuga kunaiga gokonya kamnyokiria mumivu pakomo kwa gose pakomo mutugoro asika go sense bwango agoika ngoto base konyoga kuna mona ikyaro bono muchando gose no buruire ora sokugoro kwao abantu igento kinene kero urinde sana ebikoro tukubeka ikyagere bikoro tebi isa lifestyle actually ebikoro tebi no bakogera bigosambe sana gose birete chi stress asima associate onyore bya wa affected urinde sana amasoesi yogokora na ndo menyite kubwa mono bwetange korwase ebikoro tubire birito gose ebintu kubeka samugora gose kero gutara muno bone kero gutara ase umukenyore asamagenare asatali furati gose na ase kogotere uikorinde sana na actually no takiro kubeka ebintu bigusuya kurunse nonyando babatanu meto takiro atara no na somo kenyi goregara manyinga tare buya patirida sana because na beko ko inja mukenyori muchangori amagenari na bako korete injari asomubiro iko etange kurwa sintu go comment go sigo korete injari asamagora onsari na ndo manyita se balibono bayiboderaniri nukugoro kore nsari furati tari wanja kwao asingi nchonoro reri mundu tari go kinacho gutwarire igora na abantu babwato muchando buno bono ibwe sukari twateba abantu babwato muchando nerves ekerore gari asore iriyogo lyandina otakiro tware onya ku masachi asabu emekie yao osinafsi chao chigweto bobe njikoretera muchando lakini umeta yonsi kianda ekerote itokonyora a professional massage ige gutuka Tanecious ekerote itokonyora iriyogo ligo massage chinafsi chao chibe buyano ene ekerote itokorera kali iriyogo riri gutuka Tanecious gutubase kunyo gucandika mono munankiyo gukora kalia lakini gugwetangire kurwaso muchando oyo ogoji wa affect tissues and muscles and nerves chukuru kwao nabokonyora na kwaberange ose waikire asomenya gitari Joel Omayio kurwa Tanecious sapo. Alright, mna bintu gukora wetanga actually tumeshikanisha remedy naenda at the same time prevention ngana kinkio gukora so that ibikoro tubitwale solengia amangana therapy na daktari atebire therapy ngia nero nyebwata kabisa alafu ibikoro tubito bibe flat ali abasubati bona tuanchete wardrobe y'abasubati asicishura kibikoro tubiro n'ibikoro tebitambe lyoka ebi biko commentera abantu batabalenge high heels babi commenta maskwembe daktari tumedi how to raise that you know it's a fact because you are nini your ear on muscles tiacha kumusana gora cha na bengo musacha gukora bodybuilding exercises okay mbia mona sana oyokora tabati namba bia lakini narodi message yao atabirenga madam please tuma namba ya daktari nitampatia namba yako atakupigia itakuwa rahisi lakini naendelea gabo asset vya ukolende ni vizuri hii daktari nitakupatia namba yake so that umwakire igokora na tagiti namba ndocenga ebirabi to byachire daktari nende twakwanira mange sana yote 9-10 twatabirenga liyobo gwenya ase Tanecious Herbal Center kiagara ndi manyeri binde mbirororo ora abugenga nabyo onyorenge byalenge imanyeri kare manyeri byonsipi asamorera mange to cover at least mbweka ine bichirira ndete ono isogwe diagnose abweka ndo chukuri yoga abweka itakuletea shida mbiyo ikase daktari akopime akorenge amanyango muchando kayure onye kalkania spa obwate ako iriyogo nyino nyoro bwate at ladies foot amangera yostu atebire egere okonyeke nara kubolinga asobwangu ga kiasi daktari kuna wazazi ananunulia mtoto viatu azimtoshi anamlazimisha vaeni hata kuna wanawake wengine wanajilazimisha kwa viatu vidogo wanavaa na ziko heels je atawambiaje ndanara rogu wale na mbenke umigereriyoga omanyete when muscles chomobero gose chinyama chao chigotwara stress especially ense amayense getingiro na batebina njibwate ebintu biko chigokora egende getangani ekere bikoro tubire bike bikomige getingiro mono yokonya byakoretera umuchando itwaro ke Kalikania Spur
Bia mono sa. Ekero bia migire gochikatia mogoro gatigaiga nabokonya bia koleteire plantar fasciitis. Ekero yes, ekero kwanyorire na gochibosi kwazo maito na wana ndo bako bike bikoro tebike kwanyora ga chinengo chibichara chiabotia chiaire sana. Yes. Ikobono ekero ubigete amafasi aramabe asamagoro yebikoro to bakonya buchane lakini bono umusubati mbale banjete usaba subati bonsi banjete bikoro to bire I healed bone igento gokora because na no boli na daktari ukani ndo beka njitida ukani to beka lakini ndo tete gotana chiatari kabura ya atari beka ngo chinga gichinke egere upkeani eliski. Okay. Ewana usubati to igure rero mnikale girlfriends a day balimo gwesa kama weka high heels igerende na bako bako na flat ndibia konyalire unaweka unavaa alafu producer on the senanya rago kwani leta ringa plantar fasciitis tindi kwanda tibia yes plantar fasciitis ole uya kabisa there were these botanical names. Okay. Pia mbona hiyo ni ya kisayansi. Daktari, your final parting shot. Ekero to kwa na igoro ya heel spa. To kule. Heel spa is a condition of a lifestyle. Yomuntu. Na at one point na bora nyore kwa tualire spa yete wa affect mono lakini nye control sana. Lakini kubwa mono ekero to go kule program. Amangana yonsi pina yo bosemia bwa minto mwanya gitinge aye kominalina to basa ko mwanya gitari ndo bumurweire so ekero watu to signs or symptoms te kolenga lina bona be na nyori umuchandone bona iliyo nguchukuri into gokora asemi emechande yo na bekubwika nemechande umanyete buna bona magandi okoigwo buketingiro bororo okoigwa chine enengeri ansali bobe okoya uwoka na bokonya nubwate gahuti na bokonya nubwate idima na bokonya nubwate kalikania spa na bokonya nubwate fasciitis eitwate haba na bokonya nubwate arthritis so emechando ne menge ekubwate kana gosikubwika ni manyiri bone karwa nyore nubwate manyiri byonse gintogo kora nuko myoko cha Tanecious ikia nubwate manyiri otamanyiti muchandoki numuchando otomanyitirio goya lakini Tanecious ya kwa spinaro ubuye bwa Tanecious simbolina chinse mwinyi chinse yani tokurukana the four directions chinse naboko enda east west south north aunsi pia sensengi ma ase amariogo arago kolegasi egasi ni ya Tanecious Apple Center Limited bune company kukurigeria ekoretere lakini ekoroje ikirega Tanecious Apple bune clinic yamanya kuriyo burchando yobo murwire na ndi yamwa iliogo lya liribwenete na ndi yamotebi chingaki agutumia ikobona koraki tarago chagari asumu chibusongo chinse mo nyangongo na umuchi busongo nekero wocha pake gali wiki stage ma iti konyo gukumina gwikira njeransire kero wikire stage mitambuka paramate gose insabo angene stage ano sia kwanya ole piki batebingo na nyangongo Central SDA Church gose ngire nyangongo primary DOK primary school andake ukwanya uru muntu mwenye bako mutena tete kwenda Tanecious gali nyangongo na bako koleta bakoreka Tanecious ni nyagitari imanyikanite koko nyora yonse tunyanya rete kuye bwatira umuntu na boko bwatira namba isimi na no era se screen yao enoti isano ibere inye isano isato inye isano inye isano inye isano lakini umenye tubuno bono kuru chisa twashate program ga enambe yumenye elimete singi njoto bwo michisi michonsi lakini gotakete kupuke mapema gotakete kwakero bolina abantu nabange bali ndikereri mpuke ligabo nabo gwakere receptionist na nabwate landline yaye illegal reception igona bogwaka enoti ibere enoti ibere enoti ibere enoti ibere isato isano ibere yani 0202 0202 37 obeke enoti ibere marakane obeke isato isano ibere gokonya nutete chat numenya gitari enoti isano ibere ibere isanemo kianda ibere inye isano gokonya nutete kora turigeli Facebook wali alweso no hotole nabokoli Tanecious Apple Center Limited Tanecious Apple Clinic Tanecious Apple Kisii nabokonya watonya olari gokonya nutete kora chibiche chimoto konya ukwana sara iga nabokoli Tanecious Apple Center Limited nali libelienge gosoli keli buko email info@taneciousapples contact@taneciousapples.co.ke usina wose website www.taneciousapples.co.ke gokonya yonsi kianda ikominalina gogo drive utaite kolike mapu ili otorokeli gugali lika Tanecious Apple Center Limited musubate narali ole Google Map okorokeli otaitani left center utire ngore chikilomita isato ose yamo gose chimita pakwago ikigali Tanecious Apple Center igotoko mu Kibosongo chinse mu Nyangongo Mbarabale na Nyangongo Central SDA Church. Biamono sana daktari, tumalizie hapo tuache dakika nyingi kulende onyinkwa
kutoka Keroka endo likire message yote virenga make sure ngoi namba ya so that you call him akora na watamangana. Asante sana nyinko mbia mona soko ba asumurubulyo na abantu bonsi ba Keroko murubulyo gwo chano ogwo chasege pindi kiensa kia team ekarotwale ngene minto Brighton Makoli oyosuka kando kidogo kutwali baga producer Iton Joshua Auta Daktari Joel Omayio Tanecious Habo Center nchenkoro kwa sala nyarangi on Twitter tuarubuligereria porubia. Ndizi TV. Obwansu